turun dengan ke Ahlabul Maliki bin Haji Muhammad terus mengantuk ku Ahlabul Maliki selejengan biantos insyaallah letos kada agung kepastian mah pengarsa Habib Hanif mantuna Al-Habib Imam Besar Habib Rizik hanya atas OTW tapi etang-etang nyelang ya ibu sumpi anjeuna direncanakeun mah sareng Habib Ali Jenal Abidin urang gaduh kahoyong Gusti nu gaduh pareng hanya nerupina moal sumpi sambil nantosan ayeuna insyaallah abdi bade ngiring misi sumpi nya nantos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah man la nabiyya ba'dah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Dulur-dulur sadayana, para bapak kali, ibu-ibu, para nonoman, para pemuda, para pemudi, khusus penginten para panitia anu kalintang ku pribados dihormat, para santri, para ajengan, para kiai, utamina para habaib mereka tinggal kesadayana duriyah Rasulullah anu sami hadir di majlis anu kalintang ku pribados dihormat. Oke, wabil khusus guru-guru sadayana pamirsa Bapak Haji Deden sekolah wargi salaku sesepuh di pesantren Az-Zairin. Mugi Allah Ta'ala manjangkeun yuswahana, amin. Dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun rezekina, ditebihkeun balaina, manfaat segala rupiah muna, amin. Ya Allah Rabbal Alamin. Mangga ngantri mah utacan taruang tuang geula watos tuang cari deui sambil ngantos sumpimna Al-Habib Hanif sok taruang ibu-ibu bapak-bapak namanya ku pangarsa ajengan disebtos disebatkeun insyaallah konsumsi mulut kangge sadayana jamaah cekap insyaallah cekap ok taruhan itu aja lotos kepayun deui hampir jam 12 kira nu diantos dacan sumpi pamarsa Habib Hanif siapkan ibu siap karena besar cuaca saya dumasar ayah mahabbah ayah simpati ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulu dan tos cita tadi jejetan acara atas acan hengse ya sadayana masih kena hempak siap kena sadayana siap ku mahabbah simpati
cinta ngagungkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Junjunan ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi ma mimma siwahuma. La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu. Sarangkung mah muncul santri pingil keasupan la nabi, la yu'minu teh bumereun teu iman, la yu'minu teh teu aya imanan la nabi. Muncul ilmiah malayan suruh jaidun amron gening kijaya teh teu nulungan kaki amar dapinya kalau betang lah nabi. Layu minu ahadukum sahabaelah di antara arajeun layu minu teu iman dina hartos sanes teu iman pisan, sanes sama sekali teu iman. Layu minu teu sampurna imana, layu minu teu sampurna teu ari disebutkeun teu aya pisan imanan mah ngan layu minu teu sampurna iman. Sahabat ieu mah mun seuk dibandingkeun kana full tank teh mah aya tank motor anu pinuhna ku bensin teh kedah 20 liter upamina. Ieu tank nembe dilebetan 1 liter pinuh bensinna moal ibu moal. Da full tank kedah 20 liter nembe diselebetan 1 liter. Aya ari bensinan teh mah geus dilebetan bensin mah ayaan ieu teh tank teh aya bensinan mung teu pinuh. Da pinuhna mah meureun kedah 20 liter. Jadi layu minu teh sanes dina hartos teu aya pisan imanan. Iman mah aya ngan teu full tank, iman mah aya mung teu sampurna. Kartos tah. Layu minu ahadukum sahabat ge ieu imana moal sampurna moal pinuh jiga tank motor 20. Teu sampurna. Kumaha lamun hayang pinuh hayang jadi 3 liter 4 liter 10 liter 20 liter tah upami hayang pinuh iman nama da tadi ge aya iman mah tadi ge aya ngan pinuh hayang sampurna mah mun seug Allah jeung Rasul geus dipika cinta disimpati diagungkeun ku manehna leuwih ti batur leuwih ti kacaroge langkung tika bojo langkung tika putra langkung tika wargi cinta ka Allah simpati jeung ngagungkeun ka Allah di mana tos langkung tinu sanesna neme leb iman teh. Ari kitu mah masih kena cinta ka anak, masih keneh nyaah ka dulur, masih keneh nyaah kana sawah, nyaah ka seranti Allah jeung Rasul sajajar we lah tong maleuwih ka batur sajajar keneh keukeuh mun seuk bensin teh mah eta tank can pinuh ngertos can pinuh leb we Allah jeung Rasul dijieun ranking ka hiji dijieun urutan ka hiji syariat di Allah jeung Rasul mah eta mah nomor kesekian iman beuki pinuh kadang tel we kana tank mudah sok eta meureunna pada ngartos masing-masing mana pada ngangkeun kumaha cinta ka Allah kumaha cinta ka Rasul dibandingkeun jeung kanu sanesna tos langkung nama si bensin naik. Cenah ibu di mana Rasulullah jeung para sahabat angkat perang, di mana Rasulullah jeung para sahabat angkat perang da baheula meunang ese capek
Islam teh ari perang teh teu jigah antar RT mun jiga barudak sekolah teh manaon nu garelut teh ngaranna teh akhirnya ieu SMA ieu semea garelut ukur kehalangan ku jalan atuh eta mah deukeut junjunan perang teh kadang dugi ka luar negara ka luar negeri angkat ke luar negeri ka Itali angkat pidawa Allah dina Al-Quran gulibatir Rum Romawi nu aya di Itali eleh heula ku Islam perang dugi kakawan wahum mimba di galabihim sayaglibungan ke Romawi bakal menang deui Islam eleh ibu upami aya wartos junjunan sapara kanca sareng para sahabat bade mulihna ka Madinah teh dinten anu kaping sekian tos dipapak ku urang lemur dipapak ku ibu-ibu pan ibu-ibu mah teu kengen ngiring perang teu diwajibkeun perang ku para nonoman para urang kalih mapag sumping na junjunan tina pangperangan mana nu langkung ditaros mun teh maya hiji istri carogena ngiring perang hiji istri kadang putrana ngiring perang sareng junjunan muawaka naroskeun caroge muawaka naroskeun putra kumaha ari Rasulullah salamet kumaha Rasulullah waktu perangna teu kakeunaan ku pakarang ku senjata tos tuntasan naroskeun Rasulullah bari Rasulullah salamet namae naroskeun caroge bakal kitu moal ibu mun caroge ngiring perang anak kuring maya duana milu perang tiluan jeung salaki bade ka saheula naroskeun salaheula caroge aya salaki kuring aya anak kuring ieu mah junjunan lah ditaroskeun renceh junjunan dalam posisi aman uih tina pangperanganna sehat naroskeun namae salaki kuring ge da milu nah teu balik ngaran anak kuring da milu balik ngaran teu namae naroskeun putra naroskeun caroge ciri cintana ka Allah ngagungkeun ka Allah cintana ka Rasul ngagungkeun ka Rasul langkung tika caroge langkung tika putra tah nu kitu mah bensin teh lep da simpati keneh ka Allah simpati keneh ka Rasulullah ngagungkeun keneh ka Allah ngagungkeun keneh ka Rasulullah batan kasalian tinu duana mah ngertos jadi layu mina teh sanes berarti teu aya pisan iman mah aya ngan teu pinuh mun dina motor teh mah tengna teu modal hayang modal mah hayang pinuh pek pokona salian ti Allah salian ti Rasul kudu di bawah Allah jeung Rasul dina urang ngagungkeun jeung simpatina taulah ke ibu teh nya sakedik-kedikeun mah aya mahabbah ka Allah ka Rasul aya lah wani keneh hoyah ki hudang da lain teu tono lain teu hoream aya simpati ibu pasti aya ngan duka sabaraha persen duka rata keneh duka geus leuwih pokona Allah jeung Rasul nomor hiji aya teh mahabbah teh nu dibeharep naon Rasul ngadawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah apa man ahabbani kana ma'i fil jannah sahabat nu cinta nu ngagungkeun ka kami engke jeung kami bareng di sawargana amin di sawarga jeung kami naon modalna simpati naon modalna mahabbah mahabbah mah kana sagala atuh mahabbah mah aya mahabbah nu dasar ibu mahabbah ka papada mahabbah ka dulu mahabbah ka muslimin geus jadi eta mahabbah la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi can aya rasanya ka batur kawas ka urang eta ge gimana cara mahabbah modal komo ka Allah komo ka para wali sakatana ibu niatannya dinasasi silih muluk ieu wafatna dipunut yuswana kakasih Allah anu janten sultan anu ngabawah
ngabawa orang nomor satu anu ngabawa ka para wali Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah sampai nekan tadi dia aya beja cukup lama namanya tah sanggup mulut cuna di mana tuangan atana pileueteun nu dimulutkeun terus kieu tuang mulut dia dituang si ibu dileueut ku si ibu dituang ku si bapak dileueut bade cai naon bae lah bade aqua bade larutan ame ka hartos eta cai eta tuangan nu lebet kana lambung murah ya ongokna kaluar moal waka kaluar janten BAB moal waka kaluar janten kahampangan kecuali nu nuang nu ngaleutna bersih heula tina dosa terus atos nguping pan keterangan eta terus pada jelas sadayana nah kitu-kitu teuing pirage dahareun jiga kitu da caina ge lain cai alus nu dibere kopi sa teh para inohong para habaib tuajengan di dieu mah kadang can ruang kopi nah kitu-kitu teuing pirage cai hera pirage cai aqua bandingkeun ayeuna ka Sohibul Haq Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah sapalih mankobahna anjeunna sapalih karamatna luar biasa nu jarang pisan terjadi di nusanes kadang diwali deui ge moal aya Allah maparin ka anjeunna ari Allah maparin teu sanu bisa ngahalangan la mani'a lima a'taita la mani'a lima a'taita di mana Allah geus mere saha nu bisa ngahalangan da Allah mere la mani'a lima a'taita Allah maparin ka Sultan Aulia dihalangan ke kudu sirik kudu sejen moal bisa Allah mere rezeki ka sabae ka urang Badaraksa ka urang Cepati ka urang Banyaran mesin didepunkeun ku sakampung moal bisa dihalangan termasuk karamat nu dipaparinkeun ka Sultan Aulia ieu manakibna lumayan macam manakib walimah manakib Eyang Rene maoskeun manakib Eyang Cibaduyut manakib Apa Oha manakib Mama Bojong dina hartos tingkah nu saena atanapi hiji kajantenan anu teu kahartos ku akalna disebutna manakib mun hiji mankobah kitab Marqatus Sumudi Tasdik disarahan ku Syekh Nawawi janten kitab Sulam Taufik aya deui nu nyarahan disebut kitab Is'adur Rafiq dina Is'adur Rafiq disebutkeun nalika urang nyebat jenengan wali nyebat jenengan solihin jalmi sae pangkat nama lamun dina TNI teh maduk jenderal dek rupang hanapna kopra ada kopra ge TNI eta solihin eta solihin teh lamun dina aparat mah jiga kitu jiga TNI aya nu pangluhurna ngajajar bintang atas biji bintang opat aya nu panganapna kopra solihin ge kitu kakasih Allah teh rupi-rupi pokoknya orang nomor satu nama junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicarioskeun tina segi akhlakna moal kaudahan mesin kudu sae-saena akhlak sabadaraksa ge Allah ngadawuh wa innaka la'ala khuluqin adim Muhammad anjeun mah geus aya akhlak pangalus moal kaudah dicarioskeun tina segi pangkasepna rupina moal aya tadi wabi hula husnihi tah berjanji tah mundek nyarioskeun husnihi kakasepan junjunan kasampurnaan junjunan ti kalangan para makhluk tah bingung da bieu papangi jeung nu alus disebut kasep saluhureunna kasep ieu pangkasepna junjunan mah anu kasep tadi teh teu teu kupuna mata tah kudu nyebut naon atuh ka junjunan kasepna ge wabi hula husnihi tah bingung
sagalana komo nyarioskeun Rasul maca berjanji maos deba eta mah komo ieu mah solihin ing dzikris solihin nalika nyarioskeun ngisahkeun para solihin tatanazzalur rahmah Allah ngalungsurkeun rahmat Allah ngalungsurkeun rahmat dan nu dicarioskeun anak solihin yang dianjurkeun ku Allah nyarioskeun para solihin dianjurkeun ku Allah Pak Susilo osos jeung Allah caritakeun sejarah nyarioskeun sejarah solihin Allah ngalungsurkeun rahmat wa khalaqa minha sahabatan la tumtaru illa fi daril kufri tina eta rahmat Allah ngadamel mega pihujaneun anu eta caina moal dikucurkeun kecuali di daerah-daerah anu non muslim di daerah-daerah non muslim man asabahu mauha jelema nu nginum nu kakecelakaan ku eta cai tina rahmat ya rahmat alatan nyarioskeun para wali aslama arasuk Islam dina hartos lamun urang ngadongengkeun sejarah ngadongengkeun kisah para solihin nah anu pangkatna pangluhurna dugi ka tingkat koprana keda Allah deudeuh nyarioskeun kisah nu kitu sami ganjaranana jeung Islamkeun nu kafir da Allah deudeuh aya we mankobah ibu tina manakibna Sultan Aulia cirinya percaya we cai muludan sangu muludan teh geuning jigah kitu dituang di leuit kurang moal waka BAB moal waka kahampangan saengga urang can beak dosa kartos saengga mah da ieu wali Gusti da ieu nabi Gusti hiji waktos akang ece Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah kasumpingan tamu ditaros ku Sultan Aulia aya naon hidup teh abdi teh kaula nun ngimpi naon dina wengi tadi ngimpen penak jeung pun bapak da pun bapak teh tos teu aya ari pep teh pun bapak keur aya dina siksaan Gusti aya dina bebendon Gusti keur ngalentap disiksa abdi teu kiat ninggalan ngancep pun bapak ya anak kinjung ini hidup ka Sultan Aulia kakasih Gusti nyuhunkeun berkat karamat jeung doa ti anjeunna bapak hayang eureun tina siksaan kitu tamata abdi dokapkan ieu nyuhunkeun berkah nyuhunkeun doa ti salira amanat pun bapak oh kitu teu disuhunkeun sugan cai Kang Isok cik menta cai dihadiahan ke ieu caina kucurkeun di kuburanna anteu sabayapan diuraninya anu kanu murepkeun teh nyanak cai ka harti eta mah dihadiahan heula anu tiluna tujuhna teh tiupkeun kana cai caina diceborkeun di kuburan ka harti wala Sultan Aulia kitu impian maneh mohon kitu pamenta bapak paneh mohon jungtuh tincak madrasah kami tajiga kieu madrasah tempat ngaos tempat dikir jung tincak cenah madrasah kami nah kena sabaraha lengah kumaha maneh we asal asup ka madrasah kami ka tincak madrasah kami sakitu lebet ka madrasah padahal madrasah tempat jeung masjid geus tepi ranking teh teu bisa itikaf di madrasah mah tincak madrasah geus can atos geus bijil duka sabaraha lengah tah Kang Esok jeung balik mulih eta tamu enjingna sumping di naon deui alhamdulillah di wengi tadi ngimpen deui penak sareng bapak lain nu kamari disiksa teh geuning geus lain tempatna ge kamari mah tempat anu pinuh ngalentang ku siksaan ayeuna mah tos dialihkeun mun seuk tina penjara teh mah geus dikana hotelkeun geus dikasawargakeun wartoskeun ku hidap katuan Syekh Abdul Qadir Jailani nuhun berkah doa ayeuna kitunya berkah doa ayeuna bapak dieureunkeun tina siksaan naon tah berkah ngadampa madrasah itu can tatu
madrasah ieu mesin mewah kayaknya. Kalau di siga ticak madrasah ieu centang tos sabab madrasah saha heula meureun kitu nya. Madrasah saha heula itu nu didampalna. Oh eta mah mata kramana juga liren getina siksaan da putrana ngadampal madrasah Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Kumaha boga madrasah saha ieu atuh ayeuna mah nu gaduhna teh jungjunan ieu teh nya jungjunan nu keur naon dirayakeun ku urang teh jungjunan nabi urang punten da pangkat ke rupa-rupa ieu kakasih Gusti ieu solihin kajungjunan mah wa bi hula husnihi tah lain banding wa innaka la'ala khuluqin adim punten meusing Sultan Aulia jiga kitu ge dibandingkeun ka ditu malai tani Sultan Aulia mancenanya pupusna teh kurun ka-7 cek barudak ayeuna mah abad ka-7 itu mah tuh kurun ka-1 lawan mimpinan khairul qurun qarni pang alusna waktu nu zaman kami waktu para sahabat kumaha tuh anu cicing dina waktu ka-7 dibandingkeun jeung anu waktu ka-1 sanes tani Sultan Aulia ge lain tanding ka sahabat mah masih teu sohor karamat mah dan disebutkeun sohor karamat mah paling Sayyidina Ali kunjung nanti la fata illa Ali wala saifa illa dul pikor mencek urang badaraksa mencekat isop la fata illa Ali moal aya layan Ali moal aya tani ada imah jawara teas tulang liat kulit adukeun jeung Ali eleh ada imah ahli golek ahli jurus kumaha jeung si Ali bakal eleh la fata illa Ali eueuh pitandingeun Ali pira ku junjunan lepat nyetan dibandingkeun kana kurun Sultan Aulia ka kurun sahabat mah muncul tukang adu hayam makan sok moal diadu genep 10 lain tani kasena ka sahabat mah lain tani pangkatna itu meureun jenderal aya bintang 3 bintang 2 ngan pokona sadayana solihin sadayana TNI eta mah lain deui kakasih Gusti sehingga baju na gitu menang dipake mesin pajangan gitu dan pakai baju loreng amun anu naon teh wayahna solihin teh kitu Sultan Aulia juga gitu madrasahna didambal ku putrana ramana anu nuju disiksa bebas komo rasa komo maca barjanji komo maos deba Sultan Aulia ta dipaparin karamat ku Allah dipaparin kewenangan ku Allah juga gitu dina sapaliman kobahna ece Sultan Aulia ya dipaparin kewenangan ku Allah la maniha lima a'taita da Allah maparin dawuhan Sultan Aulia kami konsul kami ngobrol jeung malaikat Malik anu malaikat Malik teh ceuk bahasa ieu mah kuncen juru kunci neraka naros cik cenah Malik tingali dina buku absena aya murid kami eueuh nu asup ka neraka atuh putbet itu teh putbet saha wae cenah urang anu ahli silsilah tiga Jibril kajungjunan kanu gubrak ka Sultan Aulia ngamuridkeun deui muridna ngamuridkeun deui eta teh disebut murid ahli silsilah sana nyepengna Sultan Aulia Syabdul Qadir Qadiriyah wan Naqsyaban dia ditaraskeun aya teu aya cenah bisi aya deuk dicokot ka neraka bisi aya murid kami nu di neraka deuk dicokot da Allah geus maparin kawenangan pek kumaha maneh bakating ku Allah deudeuh nya Allah deudeuh ka ayeuna pek beureun ceuk urang mah aya naon dugi ka madrasahna juga gitu madrasah saha heula dugi ka caina wae nu dimulutkeun mah itu samuna tengah itu boleh sana cak punten ya mah ora husnudzon asa naon bae dimulutkeun mah kalem moal wakah ge keluar tina lambung urang sae ngecan beakeun ada sadana kitu-kitu teh ya
madrasahna bae didampal ku hijau minura mana kedicaan eureun siksana komo ieu mulun kurun ka hiji sahauna nu gaduna ada tumaros bapak moal ka ibu-ibu malah moal nyambung presiden sate acan Pak Jokowi teh saha Pak SBY siap tadi kesakeun anjeunna Kang duka sabaraha mingon tina diangkat jantan presiden duka sabaraha sasih duka sabaraha tahun bet ngangelelepen ngangecincin bukan kan ngangecincin Pak SBY teh ngange batu naon Kang harita Pak SBY wacan cenah teh batu wacan nu geus eueuh nilaian nya murah nya kurang peminatna murah peminatna kurang diange we ku Pak SBY orang nomor 1 sa Indonesia diange ku anjeunna batu bacan nu hargana murah peminatna kurang belenyong teh eta pangaosna janten awis peminatna ge wah hayang bacan jigah Pak SBY hayang batu bacan naik hargana baik nah batu kitu-kitu teh saha heula nu ngangena terus da diange ku Pak SBY geus teu aya nilaian oge hargana mirah peminatna kirang ange ku orang anu mulia milu mahal ngertos madrasah sami jeung ieu ge tempat ngaji lah itu mah madrasah Sultan Aulia madrasah keneh itu mah tuna nu Sultan Aulia jadi kumaha nu gadona Cekang Daniel mah pasepi kadu alhamdulillah anu jadi rada ngadek-dek baru geus ngieun judul Cekang Daniel Cekang Daniel dina jurumiyah al-amil pitabi wal amilu fil matbu nu bakal keuna urusan kanu nutur-nutur kanu antel tamu da ieu madrasah antana ka Maji Deden itu madrasah antana ka Sultan Aulia nu bakal keuna berhubungan jeung anu nutur-nutur jeung nu antel tergantung nu dituturkeunana tergantung nu diantelanana terus kasaya antel nyata keur gurang-gurung teu apal eta terjemah teh keur diudag-udag ku aparat naon bandar narkoba itu di bawah di bangkol urang kan gurang-gurung di bangkolnya bener sabab amil pitabi huwa amilu bil matbu nu bakal keuna kanu antal nu bakal keuna kanu nutur-nutur tergantung nu dituturkeun tapi lamun caketna jeung iso lamun caketna sareng Habib Abdullah nu main moal sabalikna eta mah antel jeung nu halus milu halus antel jeung nu goreng milu goreng ieu madrasah antel ka Sultan Aulia jigah kitu nya batu antel ieu batu bacan ka Pak SBY jauh mahal seueur peminatna urang enak keur antel ka saha antel ka Saibul Haus Sultan Aulia antel ka saha ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapunten ibunya da pemain pokok sumping gantos kamu najeng katampi ku urang bakal ngadugikeun duriyah nya teh duriyah sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali mata meeting bongkor di acara ngantosan anjeunna Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna ma yanfa'una akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, baik kita nantikan kehadiran Habibana Sedil Habib Hanif Al-Abtas untuk hadir di tengah-tengah kita. Kita sambut dengan salawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Salawatullahi taghsha ashrafar rusulil ataib wa ta'ummul ana jam'a bada nurul kawakib marhaban ila marhaban Allahumma shalli ala Muhammad.
Allahumma shalli wa sallim wa barik. Mohon perhatian disampaikan kepada seluruh jamaah, mohon duduk dengan tertib. Saya tidak akan memberikan atau mempersilakan kepada guru mulia sebelum antum sekalian duduk dengan tertib, agar kita nanti bisa mengambil faidah dan manfaat dari kalam-kalam beliau, insyaallah menjadikan hati kita, iman kita, kekuatan kita, keyakinan kita menjadi tebal. Amin ya rabbal alamin. Mangga caralik. Sok anu di pengker kapan aja? Yang di belakang maju, silakan duduk dengan tertib. Kepada Habibana alaihi fal yatafadhal mashkura. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم يا فتاح يا عليم. أما بعد. Para alim ulama, para habaib, para asatid, para kiai, para sesepuh, para ajengan, para tokoh masyarakat, wabil khusus kepada sama-sama kita hormati dan kita muliakan, yang tadi telah membacakan maulid dengan begitu indah, Al-Muhtaram wal Mukarram Al-Habib Abdullah bin Ali bin Saleh Al-Attas. Hadir juga bersama kita di sini para guru-guru kita, di antaranya Kiai Haji Ma'mun Munira, Kiai Haji Ahmad Thaha Hasan Mustawi. Begitu juga saudara kita Akang Kiai Haji Deden, semuanya para asatid, para sesepuh, para tokoh masyarakat, tidak saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada beliau semua. Kita doakan mudah-mudahan para habaib, ulama, kiai, para sesepuh Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah menangkan perjuangannya. Amin ya Rabbal. Dan salam penghormatan yang paling istimewa saya hadiahkan kepada hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang hadir pada malam hari ini. Semua angkat tangannya, kita minta sama Allah, mudah-mudahan tidaklah kita keluar dari tempat ini kecuali semua dosa kita diampuni oleh Allah. Yang sakit Allah angkat penyakitnya, Allah sehatkan badannya. Semua yang hadir dilapangkan rezekinya, dikabul hajat-hajatnya. Amin ya Rabbal Alamin. Ahiba'il kiram, alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama berkumpul. Yang pertama dalam rangka peringatan Maulid Agung Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul Sultanul Aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maka sebelum saya sampaikan satu dua patah kata, mari kita bacakan Fatihah untuk sahibul haul Al-Arif Billah, Tajul Arifin, Sultanul Aulia الشيخ عبد القادر الجيلاني، على أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ahibba'il kiram, saudara, pada malam hari ini kita sama-sama berkumpul tidak lain dan tidak bukan dalam rangka memperingati Maulid Agung Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, Nabi yang kita rayakan maulidnya adalah Baginda Nabi Muhammad. Ini yang sholawat sedikit ini, saudara. Hati-hati, kata Abu Yazid Muhammad ibn Alwi al-Maliki, as-salah ala Nabi, salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu gampang, mudah, pahalanya tinggi. Walakinnaha tahtaju ila taufiq, tapi hanya orang-orang pilihan Allah yang Allah izinkan lisannya untuk bersolawat ketika menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya saudara, biar nyamber lisan kita, biar nyamber. Semakin baik imanmu, semakin nyamber lisanmu ketika mendengar nama baginda Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Saudara, Nabi yang kita rayakan maulidnya namanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara kita, bahkan hampir semua di antara kita, pasti setiap hari menyebut nama Nabi Muhammad. Betul? Betul? Tapi berapa banyak di antara kita yang nggak paham, saudara, apa arti kata-kata Muhammad? Yang nggak tahu arti kata-kata Muhammad banyak atau tidak? Ayah atau loba? Ayah atau loba? Saudara, saya mau bahas sedikit dari segi linguistik, dari segi bahasa, saudara. Kata-kata Muhammad merupakan isim maf'ul dari hammada yuhammidu tahmidan. Kalau diambil ke sulasi akar kata, maka dia bersumber dari kata hamida yahmadu hamdan. Artinya terpuji. Artinya apa? Di dalam bahasa Arab, saudara, penambahan tasdid saja udah bisa merubah arti, saudara. Saya kasih contoh. Di dalam bahasa Arab ada kata-kata qata'a yaqta'u qat'an, artinya memotong. Artinya apa? Qata'a, memotong. Tambahkan tasdid di atas ta. Qata'a, berubah artinya, saudara. Jadi memotong-motong. Saya mau tanya, memotong dengan memotong-motong sama atau beda? Kalau memotong berapa kali? Memotong-motong banyak atau tidak? Makanya ulama ahli sharaf mengatakan, di antara makna fa'ala yuf'ilu taf'ilan yufidu takthir wa takrir, menunjukkan arti banyak, menunjukkan arti berulang-ulang. Makanya kalau kita kembali ke nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saudara, diambil dari akar kata sulasi hamida yahmadu hamdan, artinya memuji, ditambahkan tasydid di atas mim menjadi hamada yuhammidu tahmidan, artinya memuji-muji, saudara. Berubah menjadi isim maf'ul, hamida yahmidu fadaka mahmud, artinya dipuji, sekali dipuji. Tapi hamada yuhammidu tahmidan berubah menjadi isim maf'ul Muhammad, artinya apa, saudara? Dipuji dan dipuji dan selalu dipuji di dunia dan di akhirat, di bumi dan di langit, Sayyiduna Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya saudara, sampai-sampai ulama menjelaskan, summiya Muhammadu Muhammadan likathrati khisalihil hamidah. Kenapa dinamakan Muhammad dengan Muhammad? Likathrati khisalihil hamidah, karena saking banyaknya sifat terpuji yang ada pada diri Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Pak Abu Imam Al-Busiri alaihi ridwanullah sampai-sampai mengatakan dalam qasidah burdahnya,
دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا fihi wahtakimi. Kalau saya terjemahin pakai bahasa Betawi, Pak Bu, lu kalau mau puji Nabi, pujilah. Mau sanjung Nabi, sanjung sesukamu, sanjung sebisamu. Batasannya cuma satu, da'mad da'athun nasara fi nabiyihim. Nabi mengatakan la tutruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Jangan kultus aku, kata Rasulullah, sebagaimana orang-orang Nasrani mengkultus Isa bin Maryam. Bagaimana orang Nasrani mengkultus Isa bin Maryam? Mereka menganggap Isa bin Maryam Tuhan atau anak Tuhan, saudara. Batasannya itu saja, saudara. Yang penting jangan menganggap Nabi Tuhan. Selesai. Makanya yang Nabi sebutkan cuma larangan, satu larangannya, jangan nganggap, jangan muji aku sebagaimana orang-orang Nasrani mengkultuskan Isa bin Maryam. Artinya yang nggak boleh mengkultuskan sampai dianggap Tuhan. Yang dilarang sama Nabi cuma satu. Kenapa satu yang disebut dilarang? Saking banyaknya yang boleh, saudara. Saking banyaknya yang dianjurkan, gak akan ada habisnya. Makanya kata Imam Busiri, wansub ila dhatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min 'izami. Nisbatkan kepada Rasulullah segala kemuliaan, nisbatkan kepada Rasulullah segala keagungan. Yang bisa dengan syairnya, dengan syairnya, yang bisa dengan kata-katanya, dengan kata-katanya, yang bisa dengan suara indahnya, dengan suara indahnya, yang bisa dengan lantunannya, dengan lantunannya. Nisbatkan kepada Rasulullah segala kemuliaan. Tapi meski demikian, sehebat apapun kau muji Rasulullah, fa inna fadla Rasulullah, maka keutamaan Rasulullah sesungguhnya laisa lahu haddun, gak akan punya batas, saudara. Fayu'riba anhu natiqun bifami, sehingga keutamaan Rasulullah bisa dijangkau dengan lisan kita, ibadallah. Nah, sehebat apapun kau muji Nabi, tidak akan kau sampai kepada hakikat keutamaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tadi Al Habib Abdullah bin Ali bin Shalih Al Attas, kita di Jakarta kenalnya Al Habib Abdullah Diba, putranya Al Habib Ali Diba, karena keluarga beliau di antara keluarga yang sangat mempopulerkan Maulid Diba. Di mana-mana baca Diba dengan indah, saudara. Al Imam Abdurrahman Ad-Dibai, kita dengar tadi dari awal maulidnya beliau puji Nabi Muhammad, disanjung luar biasa, panjang lebar dari awal maulid sampai qiyam, sampai ba'dal qiyam, dipuji Rasulullah, saudara. Terus nyambung pujian itu ke Rasulullah. Tapi pada akhirnya, saudara, Sayyidina Imam Abdurrahman Ad-Dibai sampai kepada titik pengakuan. Apa kata beliau, saudara? Fama'asa an yuqala fi man wasafahu al-Quran wa a'raba an fadailihi at-Taurat waz-Zabur wal-Injil wal-Furqan. Apa kata Sayyidina Abdurrahman Ad-Dibai? Kalau seseorang sudah disifati oleh Al-Quran, mau ngomong apa lagi? Kalau sudah dipuji oleh Al-Quran, kita mau puji apa lagi? Al-Quran yang sudah mau dipuji, yang sudah puji, saudara, selesai. Apalagi yang mau kita sanjungkan buat Rasulullah yang sudah muji Al-Quran. Al-Quran yang mengatakan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Al-Quran yang mengatakan wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-Quran yang mengatakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-Quran yang sudah mengatakan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bahkan Syekh Al-Qurdi mengatakan lebih dari 35 ayat, baik secara eksplisit ataupun implisit, yang isinya menyanjung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, pantas Sayyidina Abdurrahman Ad-Dibai habis panjang lebar muji Nabi di Maulid Dibanya, kemudian beliau mengatakan ma'asa an yuqal fi man wasafahu al-Quran.
Orang sudah disifati Al-Quran, mau ngomong apa lagi saya? Wa araba an fadailhi Taurat waz Zabur wal Injil wal Furqan. Kalau Al-Quran masih wajar karena itu diturunkan untuk Rasulullah, dan setelah Rasulullah hidup dewasa baru turun Al-Quran. Tapi ini Zabur, Injil, Taurat sebelum Nabi lahir, jauh-jauh hari, isinya banyak pujian terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau mengatakan apa? Wa jama'allahu baina ru'yatihi wa kalamih. Kalau Nabi Allah Musa hanya kalimullah, bisa berbicara kepada Allah, tapi Nabi Allah Musa nggak bisa ngelihat Allah, saudara. Satu-satunya makhluk di dunia yang Allah izinkan untuk melihat Allah dan berbincang dengan Allah adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qarana asmahu ma'asmihi tanbihan ala uluwi maqamih. Allah selalu sandingkan nama Allah dengan nama Nabi Muhammad. Saya mau tanya, jawab yang kompak. Orang Bandung jawab yang kompak, yang keras. Kalau ada orang syahadat nyebut nama Allah, asyhadu an la ilaha illallah, tapi nggak mau nyebut nama Nabi, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya mau tanya, syahadat nyebut nama Allah tapi nggak mau nyebut nama Nabi, syahadatnya sah atau tidak? Jawab yang kompak, sah atau tidak? Sah atau tidak? Andai ada orang adzan, asyhadu an la ilaha illallah, tapi nggak mau asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, nggak mau nyebut nama Nabi. Saya mau tanya, adzannya sah atau tidak? Adzannya sah atau tidak? Andai ada orang sholat, dari awal sholat dia puji Allah, dari Allahu Akbar, kemudian dia tahmid, memuji Allah, dia tasbih, memujikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia puji Allah dalam sholatnya, tapi di akhir sholatnya nggak mau sholawat kepada Nabi, saudara, nggak mau tasyahud, nggak mau syahadat kepada Nabi. Saya mau tanya, jawab yang kompak, sholatnya sah atau tidak? Sah atau tidak? Itu baru di dunia, belum di sorga. Riwayat-riwayat menjelaskan di setiap pintu sorga, di situ ada nama Allah dan nama baginda Nabi Muhammad. Saudara, wa qarana asmahu ma'asmihi tanbihan ala uluwi maqamih. Allah selalu sandingkan nama Allah dengan nama Nabi Muhammad. Kenapa? Tanbihan ala uluwi maqamih. Allah pengen tunjukkan kepada kita bagaimana tingginya maqam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Makanya seorang pujangga besar yang namanya Al-Imam Ibnul Farid, beliau sampai mengatakan, ini ahli syair besar Pak Bu, beliau mengatakan apa? Ara kulla madhin fin nabiyyi muqassira wa in balagha al-muthni alaihi fa akthara idza Allah athna billadhi huwa ahluhu alaihi fama miqdaru ma yamdahu al-wara sallu ala Nabi Muhammad. Kata Ibnul Farid, Pak Bu, ara kulla madhin fin nabiyyi muqassira, aku melihat setiap pujian kepada Rasulullah muqassir, enggak maksimal. Wa in balagal muthni alaihi fa akthara, walaupun orang yang muji berusaha semaksimal mungkin, sebaik mungkin, sebanyak mungkin, tetap muqassir, tidak maksimal. Idza Allahu athna billadhi huwa ahluhu, karena Allah yang udah muji Nabi dengan pujian yang pantas untuk Nabi. Fama miqdaru ma yamdahul wara, kalau Allah sudah puji, lantas apa artinya pujian manusia? Apa harganya pujian manusia kalau pujian terhadap Nabi sudah datangnya dari Allah? Ada yang tanya sama saya, lantas Habib, kalau memang nggak ada artinya pujian kita, nggak berpengaruh buat Nabi, lantas kenapa kita nggak berhenti muji Rasulullah? Dari majelis ke majelis, dari maulid ke maulid, dari qasidah ke qasidah, kita muji Rasulullah. Ulidal huda fal kainatu dhiya'u wa famuz zaman tabassumun wa thana'u, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Terus nggak berhenti, saudara, bikin acara, keluarkan biaya, muji Rasulullah. Apa artinya Habib? Kalau memang kita pujian kita nggak ada artinya dibandingkan dengan pujian Allah terhadap Nabi, saudara, pada akhirnya kita akan sampai kepada titik yang diungkapkan oleh para ulama yang muji Rasulullah. Mereka pada akhirnya mengungkapkan, fama madahtu Muhammadan biqasidati
walakin madahtu qasidati bi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ulama-ulama yang nulis pujian buat Rasulullah dengan qasidah, apa kata mereka? Fama madahtu Muhammadan bi qasidati. Bukan aku yang muji Rasulullah dengan qasidahku, akan tetapi madahtu qasidati bi Muhammad. Karena ada nama Rasulullah di dalam qasidahku, justru qasidahku menjadi indah karena adanya Nabi Muhammad. Karenanya saudara, kita berkumpul ribuan orang di berbagai maulid muji Rasulullah. Wallahi saudara, demi Allah, Rasulullah gak jadi mulia karena kita, sebab Rasulullah sudah mulia, dimuliakan oleh Allah. Akan tetapi saudara, kita yang butuh menjadi mulia karena sebab memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, Rasulullah gak menjadi tinggi karena pujian kita saudara, sebab Rasulullah sudah tinggi. Allah yang meninggikan Rasulullah. Akan tetapi kita yang butuh derajat tinggi dengan memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tidak tersanjung dengan pujian kita saudara, sebab Rasulullah sudah tersanjung. Akan tetapi kita yang menjadi mulia karena puji baginda Nabi Muhammad. Kira-kira sampai sini jelas atau tidak? Sadayana parantos ngartos. Alhamdulillah. Makanya kita minta sama Allah, mudah-mudahan berkat pujian terhadap Rasulullah yang punya hajat, Allah kabul hajatnya. Yang sakit di sini Allah angkat penyakitnya, Allah sehatkan badannya. Penyakit zahir, penyakit batin semuanya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang belum punya jodoh, Allah berikan jodoh yang salihin salihat. Yang berkeluarga, keluarganya diberkahi oleh Allah. Yang masih suka maksiat dibuat nggak suka dengan maksiat, didekatkan kepada ketaatan. Keluar dari tempat ini berkat Rasulullah, keadaan kita lebih baik, bangsa kita lebih baik. Amin ya Rabbal. Ini yang pertama saya sampaikan. Kira-kira jelas atau tidak? Insya Allah. Kita jam seberapa itu? 12:30. Ini kalau di Jakarta jam 12:30 bencong baru dandan bu. Kalau orang Bandung 12:30 masih semangat atau tidak? Kurang kompak, kurang semangat. Saya nih tahadusan binikmah nih teriak-teriak begini ya. Tadi pagi ngajar di Bogor Mega Mendung, semalam acara di Cirebon, sebelumnya acara di Kuningan, sebelumnya acara di Sumedang, sebelumnya acara di Kalimantan Selatan, sebelumnya acara di Aceh. Tapi alhamdulillah masih semangat teriak-teriak. Lah orang Bandung gak kemana-mana, lemesnya unyil. Saya mau tanya, jawab yang ngompak, masih semangat atau tidak? Jawab yang ngompak, masih semangat atau tidak? Lanjut atau jangan? Lanjut atau jangan? Siap lanjut? Siap ngaji? Takbir! Bantung semua, angkat tangannya semua, takbir! Sallu ala Nabi Muhammad. Yang kedua yang ingin saya sampaikan saudara, tidak panjang lebar karena besok pagi saya masih harus mengajar di Bogor. Doain panjang umur, sehat walafiat dan Allah. Saudara, yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah informasi perjuangan. Mau dengar atau tidak? Insya Allah. Saudara, alhamdulillah kami umat Islam di Jakarta khususnya dan di berbagai pelosok Indonesia umumnya, beberapa bulan terakhir kami dari ormas-ormas Islam, khususnya Front Persaudaraan Islam, GNPF Ulama, PA212 dan berbagai ormas-ormas lainnya, kami tergabung di dalam GNPR. Apa artinya GNPR? Gerakan Nasional Pembela Rakyat. Alhamdulillah. Habib, GNPR apa yang dilakukan? Sebelum 411 kemarin, sebelum 4 November, kami telah melakukan 3 kali akbar. Apa itu artinya akbar Habib? Aksi bela rakyat. Alhamdulillah. Habib kok ngaku-ngaku bela rakyat? Memangnya yang diperjuangkan apa Habib? Yang diperjuangkan dalam 3 akbar pertama adalah Tritura. Apa? Apa artinya Tritura? 3 tuntutan rakyat. Yang pertama, kita minta di depan istana Pak Bu, di Jakarta kita minta
supaya harga BBM diturunkan. Setuju? Setuju? Ini kelihatannya banyak duit semua nih, seneng BBM naik nih. Setuju? Setuju? Saya mau tanya, Bandung jawab yang kompak, BBM naik atau tidak? Naiknya tinggi atau tidak? Rakyat susah atau tidak? Rakyat sengsara atau tidak? Naik, naik, BBM naik tinggi. Kurang semangat. Naik, tinggi, tinggi sekali. Kurang kompak. Naik, tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja, banyak rakyat sengsara. Kiri saya mau tanya sekali lagi, jawab yang kompak. Rakyat Bandung, harga BBM naik atau tidak? Naiknya tinggi atau tidak? Gara-gara BBM naik, rakyat susah atau tidak? Berarti lagu yang tadi saya nyanyikan fakta atau dusta? Fakta atau dusta? Fakta atau provokasi? Kalau memang fakta kita nyanyikan sekali lagi, biar kedengeran ke Jakarta, saudara. Ini panitia sebagian mulai deg-degan, siapa suruh ngundangin gua? Setuju? Setuju? Coba sekali lagi jawab yang kompak. Naik, naik. Kurang kompak. Naik. Tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan. Kiri. Banyak rakyat sengsara. Takbir. Sekali lagi saya mau tanya, kalau begitu tuntutan turunkan harga BBM bagus atau tidak? Setuju atau tidak? Dukung atau jangan? Takbir. Sallu ala Nabi. Yang kedua, saudara, kita minta di depan istana nih, di depan istana, supaya harga-harga kebutuhan rakyat diturunkan. Setuju? Setuju? Jawab yang jujur, rakyat Indonesia saat ini harga-harga kebutuhan mahal atau tidak? Kalau harga-harga mahal, rakyat susah atau tidak? Susah atau tidak? Ada yang mengatakan kepada saya, Habib, ini kan acara Maulid Nabi. Kenapa Habib bicara tentang BBM? Kenapa bicara politik? Ini kan acara Maulid Nabi, Habib. Jangan bicara-bicara politik. Jangan kotori Maulid Nabi dengan bicara politik. Cebong. Jawab jangan. Jawab jangan. Jawab jangan. Kapan jawabnya? Udah malam. Lanjut. Masih semangat? Betul. Lanjut terus sampai pagi. Ente pagi anak pulang. Lu pikir gue robot ceramah sampai pagi? Masya Allah. Tapi semangat, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah SWT. Amin ya Rabbal. Saudara, rakyat Indonesia mayoritas umat Islam, betul? Artinya apa, saudara? Kalau rakyat Indonesia susah, yang paling susah umat Islam itu umatnya Nabi Muhammad SAW. Saudara, Nabi mengatakan, sebagaimana banyak dibacakan oleh dai-dai, oleh para penceramah, saking sayangnya kita sama Nabi, ada satu druri tertusuk kaki umatnya Nabi. Ini ajidu alamaha. Nabi rasakan sakitnya, saudara. Ibadah Allah, kalau satu duri tertusuk kaki umat Nabi, Nabi rasakan sakitnya. Bagaimana kalau jutaan umat Nabi kelaparan, kesusahan, sengsara, saudara? Betul? Betul? Anda pikir itu nggak menyakiti hati Rasulullah? Anda pikir itu nggak mengusik perasaan Rasulullah, saudara? Padahal Rasulullah ancam, Pak Bu. Apa ancaman Rasulullah?
man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minna. Kata Rasulullah, nggak peduli kau dengan urusan umat Islam, maka bukan bagian dari kami. Urusan umat Islam itu bukan cuma urusan sholat, Pak, bukan cuma urusan zikir, Bu, bukan cuma urusan sholawat. Ya, ibadah memang penting, harus, tapi Islam itu luas, saudara. Silakan Anda buka kitab fikih yang merupakan representasi syariat Islam. 1/4 fikih isinya tentang muamalat, tentang ekonomi. Artinya apa? Islam tidak menginginkan umatnya susah, ekonominya bobrok, saudara. Betul? Belum lagi kalau kita ngaji lebih jauh lagi, saudara. Di kitab-kitab fikih ada namanya kitabul jinayat, ada namanya kitabul qadha. Kitabul jinayat itu kalau kita sekarang seperti KUHP, saudara, kitab undang-undang hukum pidana. Qadha itu hukum acara, saudara. Kenapa? Karena Islam nggak pengen hukum itu berantakan di tengah umat, saudara. Di dalam fikih ada namanya kitabul imamah, kitabul imarah, tentang pemimpin. Kenapa kok ada kitab tentang pemimpin, pembahasan tentang pemimpin? Karena Islam tidak pengen umat Islam bobrok politiknya, saudara. Betul? Hati-hati, saudara, diancam sama Nabi. Kau nggak peduli dengan urusan umatku, bukan bagian dari kami, saudara. Saudara, kalau diancam orang kaya, saburutain. Diancam pejabat, saburutain. Diancam, saudara, oleh orang-orang dunia, saburutain. Tapi kalau diancam oleh Nabi, tidak diakui dari umatnya, mau lari kemana kita, saudara? Makanya Pak, Bu, saya Januari yang lalu saya baru keluar penjara, saudara. Saya satu kamar di penjara di Mabes Polri dengan ayahanda, mertua saya, ayah saya, guru saya Sayyidil Walid Al-Habib Muhammad Rizik bin Hussein bin Syihab. Mudah-mudahan beliau dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. 1 tahun saya di penjara, satu kamar bersama beliau, Pak, Bu. Januari baru keluar. Sebenarnya kalau saya mau enak, saudara, mau ngapain saya teriak-teriak seperti ini, saudara? Jangan Anda pikir saya nggak capek. Saya keliling dari daerah-daerah keliling dengan ceramah seperti ini beresiko, Pak, Bu. Bukan nggak beresiko, kan nyari penyakit. Januari baru keluar penjara, gini hari udah teriak-teriak, tuh nyari penyakit namanya, Pak. Tapi kenapa saya begini? Kenapa saya ambil jalan resiko ini, saudara? Wallahi, satu alasannya, saudara, saya takut tidak diakui oleh Nabi Muhammad kalau diam, saudara. Oleh karena itu, umat jangan sampai diam buta terhadap urusan ekonomi, saudara. Jangan sampai umat ulama diam buta terhadap urusan politik. Jangan sampai umat diam buta dalam urusan penegakan hukum, saudara. Jangan sampai umat diam buta di dalam urusan dakwah, saudara. Makanya saya mau tanya, umat Islam Bandung jawab yang kompak. Kalau begitu perhatian dengan urusan umat Rasulullah wajib atau tidak? Kurang keras, wajib atau tidak? Wajib atau tidak? Perhatian dengan urusan dakwah umat wajib atau tidak? Urusan ekonomi umat perhatiannya wajib atau tidak? Perhatian dengan urusan penegakan hukum di tengah umat wajib atau tidak? Perhatian dengan urusan politik umat wajib atau tidak? Saya perhatian dengan urusan umat Rasulullah. Saya perhatian dengan nasib umat Rasulullah. Takbir. Sallu ala Nabi. Yang ketiga, saudara, tuntutan yang ketiga. Tadi yang pertama apa? Turunkan harga. Yang kedua apa? Turunkan harga kebutuhan. Yang ketiga, saudara, kita minta supaya hukum ditegakkan dengan adil. Setuju? Setuju? Jawab yang jujur, semuanya jawab yang jujur. Masyarakat Bandung, saat ini penegakan hukum sudah adil atau belum? Adil atau zalim? Adil atau zalim? Adil atau zalim? Ini pandangan kita sebagai rakyat. Ini hati nurani kita, ini mata telanjang kita yang memandang kezaliman ini, saudara. Betul? Saya kasih contoh sederhana, Bapak Ibu sekalian. Saya kasih contoh. 2 tahun yang lalu, di bulan Desember 2026, orang yang kami anggap sebagai putra terbaik bangsa dibunuh sehingga menjadi 6 syuhada, saudara. Saya mau tanya, jawab yang kompak. Umat Islam Bandung 6 syuhada dibunuh, marah atau tidak? Mengecam atau tidak? Terima atau tidak? Berarti Anda manusia punya hati nurani, saudara. Kemudian beberapa bulan yang lalu, perhatikan baik-baik, saya akan membuat sebuah perbandingan. Beberapa bulan yang lalu ada seorang abdi negara, seorang polisi yang beragama Nasrani, yaitu Brigadir J,
dibunuh secara kejam dan biadab oleh atasannya yang bernama Irjen Verdi Sambo, saudara. Saya mau tanya, jawab yang kompak, masyarakat Bandung. Pembunuhan Sambo terhadap Brigadir J kejam atau tidak? Biadab atau tidak? Mengecam atau tidak? Walaupun Brigadir J Nasrani, saudara, tapi ini bukan soal muslim atau non muslim, tapi ini soal nyawa anak bangsa yang direnggut dan ditumpahkan bighairi hak, saudara. Betul? Siapapun anak bangsa Indonesia harus mendapatkan keadilan sosial sehingga nyawanya tidak boleh ditumpahkan, saudara. Betul? Begitu kasus Freddy Sambo terbongkar, saudara, begitu skenario Sambo terbongkar, apa yang terjadi, saudara? Luar biasa. Presiden berkali-kali mengeluarkan pernyataan, Menko Polhukam berkali-kali mengupdate, saudara. Wah, sampai di situ ibadah Allah. Apa yang mereka lakukan? Itu Polri membuat tim khusus yang terdiri dari berbagai jenderal bintang 3, saudara. Luar biasa. Puluhan polisi diperiksa, melebar kemana pemeriksaannya. Begitu diperiksa, ada 3 kasus yang ditangani. 1, penegakan kode etik. Beberapa polisi dipecat secara tidak terhormat, mulai yang bintang 2, bintang 1, sampai berbagai pangkat-pangkat lainnya dipecat secara tidak terhormat karena dalam sidang kode etik, saudara. Yang kedua, kasus obstruction of justice, penghalang-halangan daripada penyidikan. Itu obstruction of justice bahasa Bandung itu, saudara. Penghalang-halangan penyidikan. Tersangkanya mulai jenderal bintang 2, bintang 1, beberapa polisi, luar biasa. Belum lagi kasus pembunuhan berencana, tersangkanya jenderal bintang 2, istri jenderal, anak buah jenderal, luar biasa. Begitu masuk persidangan, sidangnya disorot habis-habisan, transparan, jaksanya tegas, hakimnya tegas. Saya mau tanya, jawab yang kompak semuanya. Masyarakat Bandung jawab yang kompak, yang jujur. Saya mau tanya, kalau penegakan hukum tegas seperti ini, bagus atau tidak? Dukung atau jangan? Dukung atau jangan? Kita jujur, saudara, objektif. Penegakan hukum seperti ini tegas, lugas, ngerempet kemana-mana, bagus, kita dukung. Tapi pertanyaan kami, kenapa kasus KM50 tidak setegas kasus Brigadir J, saudara? Betul? Betul? Kita melihat dengan mata kepala kita. Kita rakyat gak bodoh, saudara. Kita menilai dengan hati nurani saya. Saya kasih contoh satu saja, contoh ketidakimbangannya, saudara. Ini kasus Brigadir J, korbannya 1, saudara, 1 orang yang mati korbannya, saudara. Tapi luar biasa, pemeriksaannya ngerembet kemana-mana, terus sangkanya banyak, saudara, luar biasa. Tapi sayang, 1000 sayang, ini kasus KM50, korbannya 6, yang mati 6 orang, yang syahid 6 orang. Tapi apa yang terjadi, saudara? Tersangkanya hanya 3. Itu pun 1 udah mati, tabrakan di mana saya nggak tahu, katanya mati, saudara. Yang 2 masuk ke persidangan, begitu sidang divonis bebas. Saya mau tanya, jawab yang jujur sekali lagi, adil atau tidak? Kurang kompak, adil atau tidak? Kurang kencang, adil atau tidak? Adil atau tidak? Masya Allah. Makanya yang kami minta, tegakkan keadilan. Jangan sampai bangsa hancur karena ketidakadilan, saudara. Karena ibadah Allah, 3 tuntutan ini kami sampaikan dalam 3 akbar. Kami sampaikan 3 tuntutan ini di depan istana. GNPR menyampaikan, saudara, hasilnya apa yang terjadi, saudara? Tidak ada satupun tuntutan kami yang mendapatkan respon positif dari istana, saudara. Tidak ada satupun, ibadah Allah. Saya mau tanya, jawab yang jujur, jawab yang jujur. Kalau pemerintah tidak mendengarkan tuntutan rakyatnya, berarti gagal atau berhasil pemerintah? Jawab yang jujur, gak usah takut. Gagal atau berhasil? Gagal atau berhasil? Makanya, saudara, kemarin di 411 tuntutan kami berubah. Tuntutan kami hanya 1, saudara. Apa tuntutannya? Karena kami lihat pemerintah tidak bisa menjawab tuntutan rakyatnya, artinya kami berpandangan ini gagal, saudara. Kalau sudah gagal, maka berdasarkan TAP MPR nomor 6 tahun 2001, kami minta dengan hormat kepada pemerintah, khususnya presiden, untuk mengundurkan diri, saudara. Takbir, takbir,
Habib kok makar sih? Habib kok berontak sih? Saudara, kami ahlus sunnah wal jamaah nggak perlu diajarkan. Walam yajuz fi ghairi mahdil kufri khurujuna ala walil amri. Kami ahlus sunnah wal jamaah haram bagi kami berontak, saudara. Haram bagi kami berontak terhadap pemerintah yang sah. Haram bagi kami makar terhadap pemerintah yang sah. Itu keyakinan kami ahlus sunnah wal jamaah. Haram kami berontak, saudara. Nggak boleh kami berontak, saudara. Tapi yang kami sampaikan tadi adalah menyampaikan kewajiban. Daripada Anda makin lama, dosa Anda khawatir makin banyak, hisab Anda makin berat, lebih baik mundur, saudara. Betul? Betul? Saudara, ibadah Allah, ya, kami di Ahlus Sunnah wal Jamaah memang diharamkan untuk berontak. Kami di Ahlus Sunnah wal Jamaah memang diharamkan untuk makar, saudara. Akan tetapi kami Ahlus Sunnah wal Jamaah diwajibkan untuk menyampaikan keadilan, saudara, untuk melawan kezaliman, untuk menyampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil, sekalipun lawannya penguasa, saudara. Karenanya saya jawab umat Islam, ibadah Allah, apapun yang terjadi, jangan pernah mundur. Bangsa Indonesia ini kita jaga, saudara. Jangan pernah mundur jaga NKRI, jangan pernah mundur jaga Indonesia, jangan pernah mundur perjuangkan Islam. Sampaikan terus kebenaran, sampaikan terus yang hak itu hak, yang batil itu batil, saudara. Nggak peduli dicaci, dimaki, dihina, difitnah, dipenjara, dibunuh sekalipun, saudara. Kaki jadi kepala, kepala jadi kaki, mati bersimpah darah. Umat Islam tidak akan mundur untuk terus berjuang, saudara. Takbir, takbir, takbir. Maka saya mau tanya jawab yang kompak, umat Islam Bandung terus siap terus bersatu. Kurang keras, siap terus bersatu. Siap rapatkan barisan, siap bela Allah, siap bela Nabi, siap ikut komando ulama, siap jaga NKRI, siap jaga Indonesia. Nanti ente di penjara. Sabodo teuing. Jawabnya apa? Kurang kompak, kurang kenceng, kurang mantep. Nanti dituduh radikal, nanti dituduh ekstremis, nanti dibilang teroris. Maju terus, yakin, betul, semua angkat tangannya Bandung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karenanya saudara, di atas mimbar yang mulia ini, saya mengajak semua umat Islam Bandung khususnya, insya Allah pada hari Jumat, hari apa? 2 Desember 2022, insya Allah kita akan berkumpul, mulai sholat subuh berjamaah, bahkan mulai dari sebelum subuh kita tahajud bersama-sama, saudara. Istighatsah, bersatu umat Islam memohon pertolongan Allah untuk bangsa Indonesia dalam rangka reuni akbar 212. Takbir, takbir. Saudara ingat, di tahun 2016 kita menghadapi lawan yang besar, penista agama, saudara. Didukung kekuatan yang besar. Saat itu kita hanya ibarat kompi-kompi, saudara, ibarat sekoci kapal-kapal kecil yang sedang menghadapi kapal induk, saudara. Tapi apa yang terjadi? Begitu kita bersatu, saudara, 2 Desember 2016, jutaan umat Islam berkumpul di Jakarta dari berbagai ormas, dari berbagai latar belakang, dari berbagai madrasah, dari berbagai majelis, dari berbagai pesantren, kumpul turun di Jakarta. 7 juta berkumpul. Hasilnya apa, saudara? Umat Islam diberikan kemenangan oleh Allah. Kapal induk yang besar tenggelam, Ahok longsor dan lengser, saudara. Gara-gara apa kita seperti itu? Karena kurang kompak, karena kurang kenceng, karena betul? Betul? Itu janji Rasulullah. Alaikum bil jamaah, fa inna yadallah ma'al jamaah. Hendaknya kalian bersatu karena pertolongan Allah ada di balik persatuan. Alhamdulillah. Begitu kita bersatu, saudara, Allah turunkan kemenangannya untuk kita. Tapi apa yang terjadi, saudara? Begitu kita bercerai-berai setelah itu, contoh sederhana, 2020 kita bercerai-berai, saudara. Kekompakan kita kendor. Kita sudah mulai masing-masing
Kita mulai acuh tak acuh, saudara. Apa yang terjadi? Begitu persatuan kita kendor, saat itu pula organisasi kita sampai dibubarkan, saudara. Ulama kita ditangkap, 6 laskar kita meninggal dunia, sampai sekarang penegakan hukumnya bagi kita tidak adil. Kenapa? Karena kita tidak bersatu di dalam menuntut daripada keadilan, saudara. Betul? Makanya menjadi momentum kita bersatu kembali, saudara. Momentum kita bersatu kembali. Tunjukkan persatuan umat, putihkan Jakarta, saudara. Manakala umat Islam bersatu, maka tak bisa dikalahkan. Betul? Betul? Makanya kalau saya katakan bila Islam bersatu, jawab yang kompak, tak bisa dikalahkan. Bila Islam bersatu, bila Islam bersatu, bila Islam bersatu, umat Islam bersatu, umat Islam, umat Islam, pondok pesantren, santri, majelis taklim, ormas Islam, habaib, kiai, umat Islam, umat Islam. Maka saya mau tanya sekali lagi, Bandung, jawab yang kompak. Siap putihkan Jakarta 212, siap aksi damai, siap istighothah, siap aksi konstitusional, siap satu komando bersama ulama, siap bersatu. Semua angkat tangannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sallu ala Nabi. Makanya terakhir sebagai penutup, sama-sama kita baca salawat dengan niat, mudah-mudahan berkat Rasulullah dan Ahlul Badar yang punya hajat, Allah kabul hajatnya. Yang sakit Allah angkat penyakitnya. Allah sehatkan badannya. Semua yang hadir dilapangkan rezekinya, diberkahi kehidupannya. Amin ya Rabbal. Tapi saya mau kalau diajak baca salawat semua jawab yang kompak. Bisa jawab yang kompak? Bisa jawab yang kompak? Kalau saya katakan manusia idolaku,